Apha kule farma silima i-veg kakhulu, i-cabbages, spinach, yonke into i-vegetables ne-green mealies. Apha siyaphuthwa ngamagosa akwarhulumente kwezolimo, bafuna akalinge i-rice, that is enze ii-trials ze-rice apha kulo mhlaba wethu. Siye savumelana ke bayizama ke loo nto, bafaka iintlobo ngeentlobo ze-rice, that is ii-varieties ezininzi, bejonga ukuba yeyiphi ezawulunga for lo mhlaba wethu. Xa sijongile apha emva kwam, noko iyazama kakhulu, ingathi iyalunga ezo zinothi zimelane nomhlaba lo wethu. Ke sayivuyela ke loo nto uba ukujonga into enye ngamanye amaxesha like umbona, ikhaphetshu neentoni, noko ayizususa ndawo. Make sizame le nto kuziwa nayo ngoku, because irayisi ityiwa yonke le mihla. Kwigrosari yakho ikhona ixamba lerayisi, and ngokolwazi lam namanye amafama akukho ndawo ikufitshane apha kuthi elima irayisi. Masithi apha e-Eastern Cape irayisi soloko ilinywa kumazwe akude kakhulu. So ukuba sikwazi uba ize, siyayivuya loo nto kakhulu, izasincedisa nathi side sitshintshe indlela esilima ngayo, silime irayisi, siqhubeke sibheke phambili.